Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи шахмат ӑмӑртӑвӗн суперфиналӗ иртӗ. Паян Мускаври Ботвинников ячӗпе хисепленекен шахматҫӑсен тӗп ҫуртӗнче кун пирки калакан килӗшӗве ҫирӗплетрӗҫ. Соляной микрорайонта пурӑнакансен чӑрмав. 41-мӗш маршрутпа халӑха турттаракан транспорт ҫула тухман. Аслӑ ӑрурисем ырӑ ӗҫ тума васкаҫҫӗ, кӗмӗл волонтерсем тумтир, апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейри шахмат спорчӗн тӗп лапамӗ пулса тӑрӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи шахмат ӑмӑртӑвӗн суперфиналӗ иртӗ. Кӑҫалхипе ҫакӑ арҫынсен 75-мӗш, хӗрарӑмсен 72-мӗш чемпионачӗ пуласси паллӑ. Паян Мускаври Ботвинников ячӗпе хисепленекен шахматҫӑсен тӗп ҫуртӗнче кун пирки калакан килӗшӗве ҫирӗплетрӗҫ. Шахмат пӗрре пӑхсан вӑйӑ та, тӗшшине курсан ӳнер, алла илессине тимлесен вара питӗ кӑткӑс ӑслӑлӑх. Ҫакӑн пек сӑмахсем каланӑ хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчен тӑххӑрмӗш чемпионӗ Тигран Петросян. Ку вӑййа хаяр тӑваттӑмӗш Йӑван тата пӗрремӗш Петӗр патшасем те кӑмӑлланӑ. Вӗсен ҫӳпҫисенче шӑмӑран, фарфортан тата хурӑн хуппинчен тунӑ шахматсем упраннӑ. Килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетиччен шӑпах шахмат музейӗнче экскурси пулчӗ. Шупашкар шахмат спорчӗн Раҫҫейри тата тӗнчери ҫӗнӗ тӗп хули пулса тӑрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи партисем еплерех пынине республикӑри шахмат спортне кӑмӑллакансем сӗнӗҫ. Онлайн мелӗпе вара тӗнчери кирек мӗнле ҫын та курма пултарӗ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва Сергей Карякин гроссмейстер та, тӗнче чемпионӗ Анатолий Карпов та килӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче шахмат шкулӗсем уҫнӑччӗ. Авӑн уйӑхӗччен республикӑри физкультурӑпа спорт министерстви шкулсене шахмат программӑна туллин пурнӑҫлама палӑртнӑ. Халӗ вӗрентӳ институтӗнче Чӑваш Енри вӗренӳ заведенийӗсем валли шахмат тренерӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Мускавран Лариса Васильева, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Соляной микрорайонта лӑпкӑ мар 41-мӗш маршрут водителӗсем пӑлхав ҫӗкленӗ. Ҫак хыпара паян пирӗн редакцине шӑнкӑравласа пӗлтерчӗҫ. Мӗнпе кӑмӑлсӑр-ха тимӗр утсемпе ӗҫлекенсем? Вӗсемпе Алексей Зотиков репортер тӗл пулчӗ. Ты сам был когда-то таким же водителем, Владик. Должен же понимать. Ты тоже. Ты сам был таким же водителем. Ты точно так же. Я тебя, я тебя так же, я тебя так же Тахҫан пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑ юлташӗ халӗ тепӗр енче. Вӑл тимӗр утсен хуҫи. Ахӑртнех, тупӑш чылайрах илесшӗн. Тен, ҫавӑнпа ӑнланасшӑн мар вӑл тимӗр утсемпе ӗҫлекенсене. Утром выходим с одним планом, вечером приходим с другим планом. Но это не раз было. Всегда водители зарабатывали одинаково. Что сдавали, что зарабатывали. Было всегда одинаково. Тимӗр ута тара илнишӗн ытларах тӳлеме тивет халӗ. Унсӑр пуҫне машинӑна ҫумалла, бака топливо ямалла, касса аппаратне билет лентипе тивӗҫтермелле. Веҫех водитель шалӑвӗнчен. Килте ҫемье кӗтет, вӗсене ҫитермелле, ӗҫтермелле, тӑхӑнтартмалла. Тунти кунран ҫул укҫи хӑпарчӗ, саппас пайӗсем те хакланаҫҫӗ. Хӑйӗн сӑлтавӗсене палӑртать тимӗр утсен хуҫи. Ҫапах та тӳлеве кӑштах чакарма килӗшрӗ. Разговор закончен? Ну, я думаю. Ну нет. 7700. Все. Кто хочет перейти на 44-й, переходите. Кто хочет. Всем коллективом переходим. Чӑваш Ен наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килнипе пӑлхав вӑраха тӑсӑлмарӗ. Тимӗр утсен хуҫи пирӗнпе калаҫма кӑмӑл тумарӗ. Водительсем те хӑйсен пӑшӑрханӑвне камера умӗнче уҫса памарӗҫ. Вӗсем паян вунӑ сехетренпех ҫӳреме чарӑннӑ. Ку хирӗҫ тӑрура вара шар кураканӗсем ахаль ҫынсем. Микрорайонтан ларса тухма вӗсене чӑрмавлӑ пулӗ. Кунта 24-мӗш маршрут пур паллах. Анчах та пӗр маршрут пысӑк микрорайоншӑн питӗ сахал. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, маршрутра автобуссем ҫӳремесен турттаракана штраф тӳлеттереҫҫӗ. Эппин, калаҫу вӗҫленнӗ теме иртерех. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Никита Павлов. Ҫиччӗ виҫ те пӗрре газ. Валентина Яичникова мӑшӑрӗпе пӗрле вӑрах вӑхӑт хӑйӗн ӗҫне уҫасси ҫинчен шухӑшланӑ. Социаллӑ контрактпа усӑ курса 250 пин тенкӗ илсе тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе кӑларма пуҫланӑ. Ҫамрӑк усламҫӑ санкци вӑхӑтӗнче мӗнле пурӑнать-ха? Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса паллашрӗ. Эпӗ нумай магазинта ӗҫленӗ. Вот, и курса то, что ҫынсем апат ҫиеҫ пӗрмаях. Хамӑн ӗҫе уҫма шутларӑм. Пӗрмаях такам ҫине ӗҫлесе ӗҫ пулмасть. Санкцисене халь эпир пока туйса ӗлкӗреймерӗмӗр. Ҫавӑнпа эпир пуҫ усмастпӑр. Ҫӑнӑх, сахӑр хакланнӑ пулин те Валентина Яичникова малалла талпӑнать. Кунсерен 50-60 килограмм пельмень, люля-кебаб, вӗтетнӗ аша купӑста ҫулҫипе ҫавӑрса тата ытти ҫимӗҫе хатӗрлесе ӗҫ кал-кал пырать. Людмила Степанова тата Раиса Краснова кунта нумаях мар пулин те тӑрӑшса вӑй хураҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫре вӑхӑт иртни сисӗнмест теҫҫӗ. Кашни ҫимӗҫе юратса, тӑрӑшса хатӗрлеҫҫӗ. Светофорики пельменсене ача-пӑчасем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ. Саррине кишӗртен, хӗрлине хӗрлӗ кӑшманран, симӗссине шпинатран тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе кунта анлӑ усӑ кураҫҫӗ пулин те ҫав вӑхӑтрах совет саманинче кӑларнӑ пельменницӑна тӗл пулма пулать. Ӑна ятарласа пӗлтерӳсем тӑрӑх шыраса тупнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пӗр тенкӗ те 95 пус тӑнӑ. Производство ӗҫӗ Кӳкеҫре. Пӳлӗме тара тытма кунта йӳнӗрехчӗ, ҫапах халӗ хакланма пуҫларӗ, теҫҫӗ Яичниковсем. Мӗнпур ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ, мӗншӗн тесен кунта ӗлӗкрех кафе пулнӑ. Валентина малашне икерчӗ, глютенсӑр тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ кӑларасшӑн. Пурӑна киле ҫакӑнтах лавкка уҫас шухӑш пур тет. Санкцисене пула пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа ҫӳреме пӗрре те вӑхӑт ҫук, ӗҫ вӗресе тӑрать тет вӑл. Мана хамӑн ӗҫ питӗ вӑйлӑ килӗшет, мӗншӗн тесен юратса кӑмӑлласа ӗҫлетпӗр эпир райпа иксӗмӗр яланах. Пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, пӗр-пӗрне халӑхсем пӗр-пӗрне мӗн тӑваҫ пулсан, килӗштерсе юратса пурӑнаҫ пулсан, ҫав санкци те может это пӗтме пултарать вӑл. Ҫӑнӑхне, сахӑрне саппаспа илсе хутӑр-и вара? Ҫук, илмен. А мӗншӗн илес ун пекех нумаях? Ҫавӑн пекех пурнӑҫ ӗнтӗ йывӑрлансах каймасть пуль-ха тесе шутлатпӑр. 275 тенкӗпе ӑсатаҫҫӗ ҫак тӗрлӗ тӗслӗ пельмене Ҫӗнӗ хулари лавккана Яичниковсем. Унта ӑна хитре хуплашкапа илемлетсе пайӑрӑн уйӑрса тухаҫҫӗ. Кунта ҫак ҫимӗҫе 375 тенкӗпе туянма пулать. Лавккара ӗҫлекенсен шалӑвне, тӗрлӗ хӑтлӑхсемшӗн кӑларнӑ пая шута илсен ку пысӑк хак мар теҫҫӗ лавкка хуҫисем. Комсомольски юр-варне, Ишлей, Вӑрнар кӑлпассисем, Патӑрьелӗн лаша какайӗсем, Муркаш ашӗ йӑлтах хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ тавар. Туянакан та хаваспах кунта ҫӳрет. Владимир Емельянов санкцисене пула хаксем ӳссе кайнишӗн ытлашши пӑшӑрханмасть. Ҫынсене те ӑнланса пулать. Тӗрлӗ вӑрҫӑ-харҫӑна, выҫлӑха пула чылайӑшӗ тӑрук хураса ӳкнипе сентресене ҫаратма хӑтланнӑ тет. Ним те илсе пыман. Пӗр кило сахӑр пур, тепӗр кило хуратул пур. Все, мӗн кирлӗ пире? Ҫӑкӑр кашни кун сутаҫҫӗ. Лайӑх лару-тӑру пултӑр. Вара пурӑнатпӑр. Тӗрлӗ таварпа тивӗҫтерекенсем 30-40 процент хаксене ӳстерни, паллах, никама та савӑнтармасть. Лавкка хуҫисене те, унта ҫӳрекенсене те. Сахӑр 80 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Вӑл пӗрре те пирӗн патран ҫухалман. Шупашкар, Чулхула, Вологда ҫӑнӑхӗсем те кунтах. Ҫапах та тӑвара ытти чухнехинчен нумайрах туянма пуҫлани сисчӗвлентерет теҫҫӗ лавкка хуҫисем. Хальлӗхе вӑл 13 тата 29 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫапла каласа Чӑваш Енре пурӑнакансем Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнисене, Донбасра пурӑнакансене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта волонтерсен тӳпи те пысӑк. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче аслӑ ӑрурисем те пур. Кӗмӗл волонтерсем патӗнче Алина Сусметова пулчӗ. Икӗ ӗнтӗ Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта алӑксем хупӑнмаҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем ырӑ ӗҫ тума васкаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем тумтир, апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ. Ҫаксем пурте Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнисем тата Донбасра юлнисем валли. Пӗтӗм Россия пулӑшать. Тата эпир те пӗчӗккӗн пулӑшар-ха, пӗчӗк пулӑшу пултӑр-ха тесе эпир ҫакӑнта япаласем илсе килетпӗр. Ҫак пӗтӗм инкеке лекекен ҫынсене мӗншӗн пулӑшмалла? Вӗсен тӑхӑнмалли те ҫуккӑ, вырӑн выртмалли те ҫуккӑ. Веҫ пӗтӗмпех вӗсене кирлӗ. Любой ҫын инкеке лекме пултарать. Ҫак инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасчӗ. Вӗсем ытлашши хуран курччӑр. Ачисене питӗ шел. Вӗсем питӗ тунсӑхлӑ пӑхаҫҫӗ. Ҫи-пуҫ тасатмалли порошок, сахӑр, кӗрпе, тип ҫу, супӑнь тата ытти те. Карҫинкка тулсах тӑрать, пӗрре те пушӑ мар. Хальхи вӑхӑтра Лугански, Донецки республикӑсенчи халӑха ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пирки те ӗнтӗ эпир халь ҫакӑн пек кам мӗн илсе килме пултарать, хамӑр илсе килетпӗр в первую очередь. Йывӑр вӑхӑтра вӗсене халь йывӑр ҫак халӑха. Йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшни пархатарлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Кӗмӗл волонтерсем хӑйсем те япаласем илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ыттисене те ырӑ ӗҫ тума явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе комплекслӑ центр кӗске вӑхӑтра 49 ҫынран япаласем йышӑнма ӗлкӗрнӗ. Халӗ виҫҫӗмӗш парти ӑсатма хатӗрленеҫҫӗ. Пур ҫынна та каласа ӑнлантараймастӑн вӗт-ха, вӗсем хӑйсене мӗнле кирлӗ ҫавӑн пек кураҫҫӗ те ҫав япаласене илсе килсе параҫҫӗ. Анчах та вот паянхи куна шар курнисене ытларах мӗн кирлӗ? Паян Украинӑран килнӗ ҫынсем, Донецкпа Луганскран, вӗсем хӗллехи тумсемпе килнӗ. Халь пирӗн уже ҫуркунне ҫитет, ҫу ҫитет. Унта пирӗн килнисем хушшинче ачаллӑ ҫемьесем пур, вӗсем кунта юлас шухӑшпах уже калаҫҫӗ, кунтах юлатпӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир каласа ӑнлантаратпӑр. Халь ытларах уже ҫуркунне тӑхӑнмалли япаласем кирлӗ тетпӗр, ҫӑва тухакан япаласем ытларах кирлӗ тесе ҫавсене калатпӑр. И эпир тата хулара пурӑнакан тӑванӗсем патӗнче пурӑнакан ҫынсене вӗсем пирӗн пата шӑнкӑравласем калаҫҫӗ, мӗн-мӗн кирлине ӗнтӗ. Вӗсене кама урана тӑхӑнма ҫи-пуҫ кирлӗ, обувь кирлӗ теҫҫӗ. Команде вот калап ҫиме япаласем кирлӗ, пӗчӗк ачасене подгузниксем кирлӗ. Эпир уже кунта шӑнкӑравласем килсессӗн тӳрех калапӑр, вот ҫак япала кирлӗ, ҫак япала кирлӗ, ҫак япала кирлӗ тесе. Вара вӗсем пире ҫак ҫемье валли уже япалисене уже тӗрӗс илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Ритков, Сергей Емельянов. Кӗмӗл волонтерсем ҫинчен тата гуманитарлӑ пулӑшу пирки Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центр ертӳҫи Ренада Федорова эрнекун эрне кӑларӑма тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене ҫак тапхӑрта ҫӑмӑл килмест. Анчах та Раҫҫейре пурӑнакансем ҫак самантра Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансен хуйхине пайлаҫҫӗ, вӗсене ҫирӗплӗх сунса чунпа пӗрле пулнине палӑртаҫҫӗ. Студентсемпе шкул ачисем те мирлӗ пурнӑҫ хакне пӗлеҫҫӗ, салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти Архипов генерал-майор ячӗллӗ кадет шкулне ҫӳрекенсем ҫар пурнӑҫӗн йывӑрлӑхӗсем пирки аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсем те яланах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма хӑнӑхнӑ. Раҫҫей салтакӗсемпе вӗсем чунпа пӗрле пулнине палӑртса, вӗсене тав туса хавхалантарма кунта ӑс пухакансем шкул картишӗнче Z паллине эрешлерӗҫ. Аслӑ класс вӗренекенӗсем ҫак паллӑн пӗлтерӗшне те аван пӗлеҫҫӗ. Кадетсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса пӗрин хыҫҫӑн тепри рете тӑрса Хӳтлӗхшӗн, миршӗн тенӗ паллӑна сӑнласа пачӗҫ. Шкул картишӗнче шӑплӑхра тӑрса салтаксене сума сунине палӑртрӗҫ вӗсем. Паян эпир Раҫҫей салтакӗсене хавхалантармашкӑн акцинче хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн салтаксене сывлӑх, киле чӗрӗ таврӑнма сунатпӑр. Студентсем те хамӑрӑннисене хавхалантарма ятарлӑ акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем Ҫӗнтерӳ паркӗнче пухӑнчӗҫ. Кашниех Раҫҫей, Чӑваш Республикин ялавӗсене ялкӑштарчӗ. Студентсем те Луганск тата Донецк халӑх республикинче вырӑс халӑхӗпе пӗрле пулнине палӑртса ҫӳл тӳперен курӑнакан паллӑсене эрешлерӗҫ. Ҫавӑн пекех 2014 ҫулта Крымпа Севастопольте пурӑнакансем Раҫҫей йышне кӗнӗ. Ҫак пулӑма паллӑ туса Крым ҫуркуннине кӗтсе илме хатӗрленчӗҫ ҫамрӑксем. Эпир кунта килнӗ Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗ ячӗпе. Эпир чӑваш молодежӗ. Эпир кунта килнӗ хамӑрӑн чӑваш ҫыннисене хавхалантармашкӑн, хӑшсем хальхи вӑхӑтра пурӑнаҫҫӗ Донбасра. Миршӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, салтаксен хастарлӑхӗпе хӑюлӑхӗшӗн, офицерсен ҫирӗплӗхӗшӗн. Ҫак сӑмахсем паян ҫамрӑксемшӗн чуна ҫывӑх та чӗререн тухакан сӑмахсем пулса тӑчӗҫ. Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе кӑҫал сакӑр ҫул ҫитет. Ӑна уявласси пирки калакан хушӑва ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ҫулсеренех Крым ҫуркунни ятпа уяв концерчӗсем, пуҫарусем иртеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре те калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Крымпа пӗрле пулнине палӑртса Донбасс халӑхне хавхалантарса уяв концерчӗ пӗр тӗвве пухӗ. Ҫутӑ е газ кӗртнӗ чухне инженер тытӑмне кӗмелли пирки ыйтса ҫырнине малашне патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан портал урлӑ тума пулать. Ҫакӑнпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Пурӑнмалли ҫурт е промышленность объект ҫӗкленӗ чухне малтан инженери тытӑмне ҫыхӑнтарасси пирки заявка тӑратмашкӑн ку енпе тимлекен пӗрлешӗве кайса кирлӗ хутсем ҫырмалла е вӗсен сайчӗ ҫинче палӑртмалла пулнӑ. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен вара ҫакна патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен порталта уйрӑм кабинетра тума пулать. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин председателӗ Михаил Мишустин йышӑну кӑларчӗ. Ҫак йышӑну пурӑнмалли е дача ҫурчӗ ҫӗклекен уйрӑм ҫынсене те, ку енпе тимлекен строительство пӗрлешӗвӗсене те пырса тивет. Малашне ҫынсемпе застройщиксем электричество, ӑшӑ, шыв кӗртессипе патшалӑх пулӑшӑвне паракан порталта уйрӑм кабинетра заявка тӑратма пултараҫҫӗ. Шыв тасатмалли хатӗр, сурана хӑвӑрт тӳрлетмелли маҫ, сиплӗ курӑксенчен хатӗрленӗ минтер, водород топливипе ҫӳрекен машина. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче проектсен ярмӑркки иртрӗ. Унта хӗрӗхе яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ курма май пулчӗ. Ҫын организмӗ 60-70 процент таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Шыв пахалӑхӗ Михаил Щербакова тахҫанах пӑшӑрхантарать. Шкул ачи пулсан та таса шывран хакли ҫуккине вӑл аванах ӑнланать. Шыв тасатасси ман проектӑн тӗп тӗллевӗ. Чи пахи кунта ҫут ҫанталӑк ресурссене усӑ курасси. Упа сарри, мӑк, юхан шыв хӑйӑрӗ. Шӑпах ҫак ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе пӑтранчӑк шыва тасатать те 15 ҫулти ҫамрӑк. Виҫӗ сӗркӗч витӗр тухса шыв ӗҫме юрӑхлӑ пуласса шантарать вӑл. Тӳресем те Михаил проектне пысӑка хурса хакларӗҫ. Сӑмахран, нефть е унӑн продукчӗсем океана юхса тухсан ҫак проектпа ӑна тасатма пулать, палӑртрӗҫ вӗсем. Интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ проект ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳ илме, урӑх ҫӗршыва ҫитсе курма, тӗнчери музейсемпе паллашма килтен тухмасӑрах май пур. Ҫар техникипе компьютер умӗнче ларсах паллашма пулать. Ҫакна тума ятарлӑ куҫлӑх кирлӗ. Ку виртуаллӑ музейра, сӑмахран, тимӗр кайӑксене пухнӑ. Кунта Раҫҫей тата Америка самолечӗсемпе вертолетсене танлаштарнӑ. Ачасен пӗтӗмлетӗвӗпе хальлӗхе Раҫҫейре кӑларнӑ тимӗр кайӑксем вӑйлӑрах. Ют ҫӗршыв техники пирӗннисенчен кӑтартӑвӗсемпе айӑкра тӑрать-мӗн. Проекта хатӗрлекенсем кунпа лӑпланасшӑн мар, ытти ҫар техникине те тишкересшӗн. Сывлӑх тӗп вырӑнта. Анна Гайдуковӑшӑн ку пушӑ сӑмахсем мар. Ҫын суранлансан вӑл ӑна хӑвӑртрах ура ҫине тӑратма тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе вӑл сурана хӑвӑрт тӳрлетекен маҫ шутласа кӑларнӑ. Ӳте сӗрмелли сиплӗ хутӑша ӑвӑс, кокос ҫӑвӗ, бор йӳҫекӗ кӗрет. Уйрӑммӑн вӗсем ҫынна сиен кӳреҫҫӗ пулсан, пӗрлештерсен усӑллӑх. Ярмӑрккӑри кашни проект пӗлтерӗшлӗ. Чи пахи вара ҫакна ачасем пурнӑҫлани. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Юлашки ҫулсенче Китай чӗлхи тӗнчере анлӑ сарӑлса пырать. Миллиард ҫурӑна яхӑн ҫын ҫак чӗлхепе калаҫать, вӗренме ӑнтӑлать. 80 000 ытла иероглиф. Чӗлхе кӑткӑслӑхне пулах ӑна Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Хаҫат-журнал вулас, иртен-ҫӳренпе калаҫас кӑмӑллисен 3000 иероглиф пӗлсен ҫителӗклӗ теҫҫӗ ӑсчахсем. Никита Бичурин ахальтен мар ҫак халӑх культурине, хӑйне евӗрлӗ чӗлхине тӗпчесе ытти халӑх ҫыннине хӑйӗн ӗҫӗсемпе тӗлӗнтернӗ. Китайри Аньхой провинципе Чӑваш Ен 2016 ҫултанпа туслӑ ҫыхӑнура. Чӑваш наци вулавӑшӗнче Китай информаципе культура центрӗ уҫӑлнӑранпа тӗрлӗ курав йӗркелесси, ӑсталӑх класӗсем ирттерни йӑлана кӗнӗ пулӑм темелле. Пуринчен ытларах куракансене Китай халӑх апат-ҫимӗҫӗ кӑсӑклантарать. Сӑн ӳкерчӗксенче тӳрех хӗрлӗ тӗс ытларах курӑнать. Чӑн та, ку ӑнӑҫу, ырӑлӑх палли иккен. Чӑвашсем салма ҫиеҫҫӗ пулсан, китайсем вӑрӑм лапша. Вӑл мӗн чухлӗ вӑрӑмрах, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах, вӑрӑм ӗмӗре пӗлтерет. Тӗрлӗ им-ҫампа тутлӑлантарнӑ апата, паллах, кашниех кӑмӑлламасть. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансене вӗсен апатне хӑнӑхма йывӑр тет Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ют чӗлхесене вӗрентекен Анна Сержантова. Китайра вӑл пӗрре мар пулнӑ. Шуэй, да, по-китайски это вода, а по-чувашски это шыв. Шыв тени Китай ҫыннисем шыва пысӑк пӗлтерӗш уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ чир-чӗр сиксе тухсан чи малтанах вӗри шыв ӗҫме хушаҫҫӗ. Вӑл ӑш-чике, тӗрлӗ каяшран тасатасса вӗсем ҫирӗп ӗненеҫҫӗ. Наталья Платонова пӗрремӗш курсра вӗренет пулин те Китай ҫӗршывне кайса курас тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа тӑрӑшсах ҫак кӑткӑс чӗлхене вӗренет. Дорама курса вӑл ҫак ҫӗршыв культурипе кӑсӑкланма пуҫланӑ. 你好，我叫娜塔莎，我真的想走中国。Эпӗ Китай чӗлхине шкулта вӗреннӗ чух те юратса презентаци тунӑ хыҫҫӑн ҫак ҫӗршывпе питӗ интересленсе карӑм. Манӑн Китай ҫӗршывӗнче юлташ пурӑнать, вӑл Тяньсань ятлӑ. Эпӗ ҫак ҫӗршывӑн культурине, ун ҫак ҫӗршыва кайса курасшӑн. Кураври сӑн ӳкерчӗксемпе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ ҫамрӑксем. Китай информаципе культура центрӗнче вырнаҫнӑ ҫӳлӗксем ҫинчи кӗнекесене тӑрӑшсах шӗкӗлчеҫҫӗ. 我给你拿件。不用先用我的先买吧。 Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.